Rat atum ho dei, pini ke neli la Sonsingnar alam ta asap ningje-ik chom lang. Ka-viral, ka-viral. La non Sonsingnar pupu abangthu ke. Kopine la non ovi mi tu de, pelama kachepa-viralji pu he. Halatum ke keklem tha, keklem binong kali. Sita Sonsingnar pu abang ke chepa-viral kalo, a-character kaheno binong binang lo lake. Apiso ingdeng kethom ke-en. Ingdeng kethom angbong pen ta en tame, thilot janglot paheme binong pu asonte. Sita alangliphan ason son ke. Hala non koloso apiso abang tok inghon chine, pithi longle pu, pukok ine pine aphan avelo. Neli non ning kamatha ateng pulo tangte Sonsingnar kereng do longle. Akereng do ta le osakhit. Laphan ke neli kangsai, neli nebat kangsai kangtung ke hedi. Amarang mime tuk chok-i. Amarang mime tuk chokpo. Chechak un-e chak nak, chechak e chak un-e nak. Dak pale thi ta pati phena. He nong apiso atum dokok lang. Komat inut bak apiso ke chinghonpik lang mati di. Halatum aphan kamatha. Sita lake Karbi khei aphan, bang aphan kachinik. Lason dot kalo arlo arlo ta lason ni klembom pu la, klem pulo la. Therak, katherak kachinso. Chitherak meme atum Karbi atum khei ponvet lo ma, lason lo. Kajinso ke hala apiso bang athom nung aphan. Phangno la. Lalo. Lasi neli puamji abang ke la Sonsingnar abang ke. La mo asomar la pupo achili lason pedak la laso achili kelong to ke ning chethe mo avelo. Majok ban le laso amonit ke piso enra, asomar do sita achili lasonpo. Apo kai ta lason lo la. Lasi lason achingni dunde lo la. Son asopo ta la puli po la. Lasi angthun ta dokok he ta laphan ke monit ahale avelo. Monit kali la he jontu. Lasi lang-ik tha he a-video de. Ya theklok amatsi neli apun kali. Hala kachepa-viral thap atum ke, kapachethang aphan chot. Hala ke aning aklong kali lo. Pat heno ne son ke. Sita son abang ke lake apiso ma dotan. Inut arloso aphan ta chongthui damde. Inut arloso aphan ta chongthui damde. Asapimar atum along, hemepi atum along apoisa chu chu si alang abang ke hotel ekdom ho chupareng me. Inut hemepi along apoisa sajok, inut hemepi along apoisa sajok. Pinso apun lo ma la. Sudul bhai. Ne ning dokdepik lo ko nangkam nang video theklok pen anke. Nangchoklo. Nangthida thida prangpo. Pen nangvirdetpo no. Dei. Nangvirdetpo. Ko lason nung pavir nang dei. Ili Karbi kor phora ta ning oyang ne ho. La Sonsingnar ason ke. Pivirdet nai. Virpo la. Virvekpo la. Coba lang virpo. Singnar inut aphan kejong alam lo. Anke latum angbong pen hala arloso abang ta vang amat, lake hemepo lo, puna kethan pakengji amat kroidundet la ta alang ta ison chokche lo. Alang ta puriya nangtoi ra labangso a Sonsingnar aphan nangpalang-et pensi arloso hemepi abang ta non, kedo aphi abang ta kroidun nangji apotlo. Menmen pu amat, alangli ta, ne ke hemepi lo, pu alang than hemepo lo, amat dokok kechokchedetji. Dak nanglang nang alang. An lo te chok lason ta. Sita la Sonsingnar ason son kecheplang abang dopik lang mati di. Dopik lang. Hala an kacheplang atum sita kemisak ke lo Karbi hamphang hamchong along. Ako non la isi abang ke kangsai pu atum. Lason aka kahindu kachomatha atum aphan kangsai pu atum choi sa hok kangsai pameme de la. Non abang ke longle, nangpangsai ta longle, public atum nangpangsai longle. Name rong kamba atum chiraidunpo, name court atum la, pilo, le lo aron pu di, halabangso thana pidampo, theng longle, chok longle, thangta direct en longlepo, latum chepang longbin. Neli ahin pen abang ke, non abang ke lapu-an chonghong eta anut anut pangbong ta. Ahok a-justice longledet apot. Aphrangsi ke non abang ke public atum aning hang aling videt tik ke. Laso amonit, majok le klem sitame Labangso amonit aphan public atum dhalai ja nangpo non abangke. Konat arbu nangpo, kosonsi patherak meme, mo nangphi rat atum aphanta, pelema rat atum ta kaphere dun set an klem nangji, klemkle le pote ili. Labang tribal akhei atum ke pusi chija bompo don atum. Lasi neli pudamji abangke lason Singnar aphan ta chokai lason kechomatha atum dopik lang, halatum aphanta, pelema klemvek nangji. Non Son Singnar along aphan ason son abangke badu ta lason pen klem nangji puta. Badu ta hangdun abang ta ave. Kangsaiji puta pu abang ta ave. Pulo tangte Son Singnar ason klem hur apotlo ma. Kalilo. Ili Karbi akhei atum ke kenahokji. Tangthe ong ong do, jut un-e, pleng un-e, ekdom vangbom, vangbom, vangbomsi. Chija, chijalo non abangke. Hala keduk phuru chutuk chot abang ta nonke. Apiso banghini bangthomji si akai nangle ronglo jo. A power asonsi pithu rong nangdaklo. Lasi jasemet abangke. Tangka poisa kedo atum ta le keklem tak ledetlo non abangke. Keduk. Ari kong ven kokchon abang ta. Apiso bangthom bangphli akai pinaklo jo. Lapu nai cheplangdet ke lake. Kangsai atum ahok kangsai kave apotlo. Ahok dak aron kothip abang avedet apotlo. Lasi kangsai aron kothip thedet ajoine rat atum ke komame komame abangke labangso arat kesung chetong nangkoklo. Kachetong jokloji pulo tangte public atum abang non ke la abangphu nangkelonglo pote. Un an thengnon, an choknon, un an arbunon, pathiri bonta pethi longle. Kopima hasti, rat angdo paklang. Anlo pote monit atum pherepo, klemklelo, klem abang ta phoset po ke. Non phoset seta rek tike, rengmesusen tike. Klem abang ta rengmesen. Rengmesen. Rengmesen asim klem arelo. Oke, Rikong Kadot ilok abang ta, hemepo ta, keduk phuru jutuk chot abang ta. Piso ke-en ke non te banghini bang non tol. Non labangso ason alam jile rok son ke bang athom. Apa, oh, bhai ko tong me thore ne pine. Bhai ko me ta aleng keduk ahem thang dame bari me bathung ave. Apo kai pen dave lake. Eta piso bang athom non po bhai ko mepik ko nang, son.